Dwi wedi mwynhau y noson yma heno, y trafodaeth wedi cael ei gynnal yma, a cyfle i bobl o holi cwestiynau a cael atebion sut mae'r mudiad yn mynd i'r dyfodol, a sut da ni'n mynd i gael mwy o bobl i gymryd rhan hefyd. Yn rhan o hynna, dwi'n meddwl, mae canghennau eraill wedi cymryd yn syniad ni yn fama o gynnal nosweithiau lle mae siarad a hefyd cerddoriaeth byw. A mae'n dda cael gweld pobl eraill yn gwneud pethau tebyg a bod y neges yn lledaenu rownd y wlad. Dwi'n nôl at hwnna'n sydyn, mae'n andros o ddifyr, cos dwi wedi bod ers blynyddoedd yn edrych yn eitha yn edmygu ac yn eitha cynnig-enus o'r hyn sy'n digwydd yn yr Alban. Ac yn ddiweddar, dwi'n cael sawl cyfarfod am bell un o sy'n ymgyrchwyr tair, fel Robin McAlpine yn ddiweddar, wedi cael sgwrs efo fo. A maen nhw'n ofnadwy o eirigeddus ohona ni. Achos maen nhw'n meddwl bod ni gymaint pellach ar y blaen yn proses ni o ymgyrchu dros annibyniaeth nag oedden nhw ar yr un bryd. So, oedd yn andros yn difyr i fi wrando ar y bois ma'n mynd, ydych chi'n gwneud mor dda yng Nghymru, da ni mor eirigeddus ohona chi. Ond wrth gwrs, bod gyda ni andros lot o wersi. A mae hwn yn un o beth ni'n siarad efo Robin. Ac oedd o'n dweud, mae'r rhan o'i diwylliant nhw'n yr Alban i gynnal nosweithiau. Ac oedd o'n disgrifio y math yma o noson. Oedd noson Caban. Ond be o'n gwneud yn yr Alban ydy cynnal noson o bach o gerddoriaeth, a bach o drefod gwleidyddiaeth, a bach o gerddoriaeth. Maen nhw'n gwneud hynna'n blaenau, beth bynnag. So, da ni wedi bod yn rhaid y gad. Ydych chi. Dyma'n swyddogaeth ni, i ni yma i fod yn dywyswyr. I ni yma i dywys pobl tuag at annibyniaeth. A'r ffordd i wneud na, i ni siarad am annibyniaeth. A siarad am annibyniaeth fel cenedl. Bob dydd os gallwn ni. Dyna yw'r ffordd i aildanio pobl a cael pobl just i feddwl amdano hyn a'r peth eraill sy'n bwysig. A unwaith chi'n dechrau meddwl amdano fe, unwaith chi'n dechrau edrych ar y dadleuon, mae yna reswm pan bod unoliaethwyr ddim eisiau dod i ddadl, mae fe achos ydyn nhw ddim wedi weid, oes e? Be maen nhw wedi weid sy'n gadarnhaol nawr am yr undeb. Mae'n anodd iawn i feddwl am unrhyw beth gadarnhaol. Swn i'n gallu chwnegu hynny ydy, mae'r weledigaeth o annibyniaeth i Gymru, weledigaeth anhygoel o bositif, felly bod ni'n dod ati o 3.1 miliwn o safbwyntiau gwahanol, ond am resymau ideolegol, mae yna rei yn eisiau annibyniaeth, am bod ni wedi cael ymagu i gredu na Cymru fyr ydy'r ffordd ymlaen, a mae yna rhan helaeth o Gymru sydd yn credu mewn dadleuon economaidd a dadleuon hollol wahanol. Mae Cymru annibynnol yn diolygu pethau gwahanol i bawb. Ond y peth pwysig gofio ydy na gweledigaeth bositif ydy hi, neu gwlad annibynnol yn mynd i wynebu heriau, ond ar y cyfan mae'n frwydr bositif. A hynny ydy peth pwysig i gofio wrth ymgyrchu na gwerthu gweledigaeth bositif yda ni. Mae rhaid i ni wrth ymgyrchu. Mae'n mor hawdd, da ni wedi cael yn ddyddiol, da ni'n gallu ymosod ac ymosod ac ymosod ar bolysia ac effeithiau beth sy'n digwydd y San Steffan. A mae o ers rhyw flwyddyn a hanner 2 i'r 4. Yr unig ffordd fyddai'n dweud mae'n fatha sgorio open goal ar ôl open goal ar open goal. Ond wedyn, ymgyrchu cwbl wahanol di hynny. Wrth ymgyrchu cwbl fydda ni'n neud i gwerthu gweledigaeth bositif o Gymru. Yr unig ffordd fyddai'n meddwl amdano fod nath Martin Luther King rioed dweud I have a gripe, I have a dream ydy'r freuddwyd bob tro. Nawr wyt ti, wrth porth y gastell yng Nghaerdydd, raff y Sais Gaerdydd. Pwy sy'n gweithio yn y pwnt, pwy sy'n arfer, a'r myfi bwyd a bara sydd mae'n gywir fel y beth. Pwy sy'n gweithio yn y pwnt, pwy sy'n arfer,
yn wych. Os yw'n mwynhau dod i blaen y Ffestiniog, a cael y fath groeso a'r cerddoriaeth a sgwrs da. O'n i'n gweud wrth Geraint, oedd y sgwrs just yn dacro twymo lan. Oedd rhaid ni stopio. Oedd y leia awr arall yn dod i. O leia. Dwi'n gobeithio, mae ddod nôl mewn tua blwyddyn, i'r dwywaith gymaint yma, achos mae'r Stiniog wedi adeiladu a'r pwyllach yn barod, a bod ni'n gallu gwneud yr un peth tro ac yn mwy o sport. Rhaid yn ddod draw heno yma sydd ddim yn aelodau, mae croeso a mae go iawn mae'n ddyletswydd ar bob un o'na chi i ymaelodi fo Yes Cymru. Ac mae'n galluogi ni i gynyddu'r ymgyrchu, i gynyddu y capacity sgynnon ni i gyflogi pobl wych fel Gwern i bwysio'r ymgyrch ymlaen. Diolch yn fawr iawn.